Oktober 2019. Suasana jalan di batu di depan perwakilan bintang lima atau di depan Rider Kilo 700 lagi ke kota. Jangan lambatnya karena terkena macet. Di belakangnya ada Alhamdulillah, tujuannya ke Palembang. Alhamdulillah. Kelas bisnis. Selanjutnya di belakangnya ada